Da li danas u mom kraju ko nekada gusle ječe? Ko livade kosi rosne, ko otkiva moju kosu, da se kosi počeraju ko nekada davno što su. Imal prela i sijela i momačke pjesme čile i djevojke da djevuju ili su se nadomile. Nema hljeba iz posača, ni suknenog pokrivača, ni šarene ima torbe, ni tavana iznad sobe. Nema više retelica, ni se ručno šega štica, niti ploča, ni čavala, ni rakije iz Konavla. Nema više nakončeta, niti selo ima kmeta, niti igara starinskije, niti iko prste krije, niti više mlade dvore, niti ustajuci dvore. Nema